Kawl Lai Siangtho mah hong sim masa phot ning in ah, ဒီနေ့အတွက်က ကျွန်တော်အသစ်တော့ဘုရား ဘိသိက်ခြင်း ပြောရမလား၊ အသစ်တော့ ဘုရားရှင်ရဲ့ တိုးတက်မှုအားဖြင့် ကျွန်တော်ဝေငှမယ့် ဒေသနာအတွက် ကမ္ဘာဦးကျမ်း အခန်းကြီး 26 အငယ် 12၊ 13 ကျွန်တော်ဖတ်သွားပါမယ်။ ကမ္ဘာဦးကျမ်း အခန်းကြီး 26 အခန်းငယ် 12၊ 13။ ထိုပြည်၌ အိဇက်သည် မျိုးစေ့ကို ကြဲ၍ တစ်နှစ်ချင်းတွင် အစ 100 သော အသီးကို ရလေ၏။ ထာဝရဘုရားသည်လည်း ကောင်းကြီးပေးတော်မူသဖြင့် သူသည် ကြီးပွား၍ အလွန်စည်းစိမ်ကြီးသည်တိုင်အောင် တိုးတက်၍ စီးပွားဥစ္စာ များပြားစွာ ဖြစ်လေ၏။ Topa'n a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. A Zolai ah hong sim leng hi. I zaksa hi napi in ka di bang kolat lat liang maw, hih pen Pasian in a thak a mah tawh eite ading a hong piak kammal khat in ah ka thak san kei na khat om. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen amah vangliatna bek hi lo in hauhna nam khempeuh tawh a kidim zihziah, a kidim pikpek hi na maw. Halleluiah. Tua thupha pen a tate hong ngahsak nuam hi ve aw. Tuate tu thukham khat a khung nuam hi ang ei. Biazite zawng thei lo ding. Amen. Kuamah guallel diaiduai ci bang thei lo ding. Topa ah mapai ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Pil ngiat ding hi mai, cim ngiat ding hi mai. Sum zongte zong hauh citak a hau ding. I zon sum hi ven. Pasian zong un na zon un leh na mu ding uh ci hi ven. Sum bel zong in a i zon zon leh leiba mu ci bang peuhmah tawh i tangthu peuhmah khawl ngei lo ding. Pilna zongte pil citak a pil ding. Halleluiah. Khat hong gen lai pak le a Lai Siangtho ka sim ma in. Tulamte zong i Kawlgam sungah tua, bai a mipilte na, sapi hawpi buai khawngah, upung dadu ci pa. Ta khawng gengen ta in a, nidang taka i gen, mipilte na a gen den uh. I tate adingah lai ong ding nasep, siau ding nasep khat peuhmah ngah ding cih ciang bek peuhmah i lungsim pai ding hi a ngei guai. Kumpi nasep vuanthan ciang hi ding lo hi lo in a, ei pen nasep mi a pia zo. Halleluiah. Company i leng tua takah nitha a lut khasum zong a hoih mawh lo cih ciang hi lo ding a, a company neite hi ding hi ve hang aw. Longan masiaya, longan sian pi dawng. Nasep ciang bek zong lo ding, sum thalawh ding hi lo in, mi a thalawhsak ziahziah mi tampi takte i nuntakna nak i suah dong Topan i mimal kim hong lamto nuam hi mai ei guai. Halleluiah. Tua pen tuni adinga a thaka ka sunga hong so pen hi vaw. Piancil a lian 26, a neu 12 le 13 ah. Piancil a lian 26, a neu 12, 13. Isaac in tua leitangah khai tuh a, tua kum mahin a zah 100 la hi. Topa in amah thupha pia a. Halleluiah. Topa in amah thupha pia a. Pasian in nang bang hong pia? Khatvei lai, Pasian in eite bang hong pia? Thupha hong pia i Topa ahi maw. Peuh a hamsiat gawpgawp, peuh hong tawsat vatvat den kei hi peuhmah lo. Thupha hong pia Pasian hi ei. Khutbetna tawh pahtawina pia ni ei. Halleluiah. Tua kum mahin a zah 100 la hi. Topa in amah thupha pia a, a neihsa kibehlapin, kibehlap ahih manin a hau mahmah khat a suak hi. Amah in tuuhonte le bawnghonte, innkuan mi tampi nei a, Filistia mite in amah eng uh hi. A tenna muna minam dangte a kumpipa nangawn in ah eng ci. Bang hang? A neih Pasian hangin. A kilangkhia deidei thupha tawh Pasian ah nungzuih hi. A hauh mahmah nadingin Pasian thu a piak behbeh, piak behbeh hi ci ve aw. Topan, Topan, Topan a thakin ah i tan ciat lai dingin thupha hong piaksak ta hen. Bang hang hi hong hi ci gen zaizai ta dih ka hiam cih leh maw, thu dang hi kei in ah, ka teci pan nading khat zong om in. Tutung a tua nung Nipi ni ka hun zat khit uh takteh siate in ah koi mun khat ah sunsiahna nei ci mun khat hong paipih in ah, tua tak a phone hong lut e. A mi bel hong gen kei, khekha pong ning in ah, tua phone sunga sia, lamdang takin Topa hopihna khat ngah ing. Piancil a lian 26 tua i sim pen maw, a neu 12 le 13 ngah ing ci. Aw, na ciamteh ni ngei, na sim ni ngei ka ci, hi lo. Keiman hong sim pah lel ning, na ngai in ci. Isaac in ah tua gamah khai tuh a, tua kumin a zah 100 at hi. Pasian in amah thupha pia a, a hau mahmah a suah khit, a suah dongin Pasian in tampi tak piak behbeh, piak behbeh hi. Ci dong sim takteh ken zong, aw, amen ka cih leh, hi maw sia, lamdang lua. Ka tate ading, ka makpa khat zong Pasian nasem mah tua ading cia deih taka thu ka nget leh Pasian hi kei, Sia Khai Suante innkuan le a pawlpi ading hi hong ci tektek se, ka heh suak ci pia maw. Tuate hih pen Topa hong piak kammal hi ei ci. Guai, cingtak kei zongin ah i khan sunga Pasian adia i piakkhiatsa i sumpi, i sehsuah, i upna kamciam i tuhsa, tua teng pen tu kumin a zah 100 at leng honpi khat mang phadep ding ahi aw. Amen. Amen. Tua kibat i piakna tungtawnin ah zong maw Pasian in ah pen, hei, dikta bel ei, tun ken tua zah ngah ta ing ei, tua pan tua zah hong khia ei cia, Satan a na bawlbawl bek hi loin, tua a piate i ngah kik ding, ama tehna bel, a bantu bel 100 hi pah lian, a zah 100. Tua tawh aman hong at kiksak nuam pha mahmah Pasian na na hi ve aw. Amen. Dena i gensa mah bangin ah, a zaizaw ci ding maw, khat in ah bulpat mahmah leng ka ut pen, ei tapidaw i suah hang, i pianthak hang, i lamlam, i diandian phial hang, i lungsim ah i lelh gige khat pen bang hiam cih leh, Pasian nasemte zawng dingin genthei dingin kia mahmah, khami mahmah ding ci pong hi ve. Pasian i up mahmah le bel hau veva khol lo ding. Pasian mite pen hampha khol lo ding cih khat pen kua hong got hiam thei kha ngei, tua pen i pianpih ahi ve. Tun nong et gega uh hang pawlkhat sungah tua bei nai lo lai hi. Ka takpi hi tong deng to ko mai. Hih pen Pasian kiang pana hong pai na hi lo ahi aw. Pasian in ama mite thupha a pia nuam Pasian, ama mite hamphat ciangah a lungdam Pasian hi ei. Halleluiah. Late nambat 35, Late 35 a neu 27na ah, ama mite cihtheihna nopsakna ah a lungkim Pasian ci ngiat ahi ve. Na gentheih manin Pasian lungdam lo hi. Na haksat manin Pasian in ah, hei, tun phicing semsem hong ci hi lopi. Nopsa a, khangto a, hampha a, thupha i ngahte a lungkim ngaungau Pasian hi ei. Hong haza lo Pasian hi ei. Na neihsa ciang peuhmah Pasian a hehsuak nai lo hi ei. Haza tak zong sa lo hi ei. Ama hong piak mah hi in ah, a ngah behbeh dingah hong deih. Tua dingah a tapa Jesu leitung hong go lum in ah, ama zawngkhalna pen no hauh nang ahi aw ci-a, hauh loh phamawh dingah lampi a hongpa pen i biak i Pasian hi. Halleluiah. Bang hang i lungsim pen tu dong hong gak tentan khat nei ta dih i hiam cih leh, a mimal ah ka kona hi lo. Leitungah gam makai tampi takte, a tampi ci kei ni, a minthang mahmah Indira Gandhi i a pa, Mahatma Gandhi, Kalate makaipipa, zawn cih taka zawng, a iang aman a minamte deihsak lua ahih manin ah sum zong lo. Amah aituam nga ding peuhmah lungngai lo in ah, amah tektek khaukhek tawm a, a gatsate ngah tua tawh minam a honkhia pa hi. Zawng ahi ve, zawng mahmah. Tua ciangah aw makai cih khawng, ulian cih khawng zawng ding mah hi ei. A diakdiakin Pasian nasemte bang hau se lo ding. Cih khat beh tua tungtawnah en ngah ding zen hi ve. Buchok Aung San, ko ngam khang. A sih tak ciangah nanmah uh lana ama inn pen tun kumpi inah piakkhana koih suak pai inah, tua a sih laitakah a van a na teng a om bangbanga tua ci koih inah, a tua tanga a sa thu dinga tua teka tu yei ta lana mah tua Aung San Suu Kyi innpi i cihcih pen tua pen a sa thu a a piak uh hi inah, tua a innpi ah bangmah om mel lo. Puantung silh a latdan pai lai-a man sungah hi, bai-a great coat a ci, ci a, tua puan tualpi deda. A tua le a puan taipung engji nih le thum khawng a puante le a silbangte bek om. Van le nak khician om lo. A iang makai taktak kici pen hi ding mah hi ci khat tua tungtawnah en khaici ngah kha e. Tua ci zawn sawm lel e. Kheta pen haksa het lo lai. Direct a kizawng pah ziauziau thei. Pasian nasemte a gamlapi gen kei ni, Sia Kham Bawi. Amau innkuan vai-ah inn tuan inah tua Pa Tuang Thawn Tuangte inn sana inn a lui a vom gipgep khat hong lei inah, tua sungah khangnote i khanlawh sawm tak tak ko lana nisima tung den kei. A niangtui a nianga cih khat zong la nei sam lo. Tua hun lai inah ei teng a pawlpi mi leng tawmcik khat phadawm mah dih ven. Ko bang la a hawh bek mah hi inah bench khat sang tutphahte mi nih tutna dia a sang kiukeu khat tua bekbek nei zen lua a leng la khanah. A ci a na det kei sawnsawn det sia kam a khual zen le a tina sang ngap lo sang tu a tua tung a tu kei ka pong. A pellet ka la dai khat a kawm bek zong om lo, a pia zong om lo. Cina theihsa tun tu gen ka nina. Ta ko va pai leng a man tua ong on nuam lai. Zawng. A ko hi keng zawng. Ai ve. Zangkong a Grace pawlpi ong phuan inah a Tedim in zuak inah a vekpi inah pawlpi ten biakinn khat i neih zawh nading khaici a tuh. Ama dam sungah at kha lo hi lai. Ama hong sih khit takte ama a it pawlkhat ten a pawlpi zong lunghim a men gamdang pan ama lawm le gual ten a piak teng kaikhawm in tua hua ta inn that giatna vankhum dawna Grace biakinn pen tua kilei. Tuate a zia a ta zong tu laitak a ten theih nading uh cih khat hong lei inah a neihsa om mel lo inah a makai cih taktak hi dan ding mah hi. Cih khat tua tengin hong vial tum cipsuk inah e. Tuate sangmangte hun lai-a Pasian nasem masate a pawlpi mite in la en lo, amau zong la vaidang hawm lo teng khat tawh zawn cih taka zawngsa vive a, a leitung nuntakna tawh bei kei ciangah en thupha ngah lo bek lo in tua a muidan khatah tua pen gamdan khatah lai inah Pasian i up taktak le zawng ding cih khat pen a bang lak pana i lak ai tam thei lo. Tua pen i lungsim belh lai zang ai ve. Hauhna thu le thupha a lim gen bang om leh a paikhial ci nuam pian in lipkhap sawm pian lai inah. Guai tua pen tuni dah khatvei lungngai kik leng a ut mai hi veng aw. Amen. Kaptel AG ten tu dong Sia Kham Bawi a guh bek tuah inah hih leng a han khat kaptel a bawl mai leng cia a lungsim a bei theih mahmah lohna a hang tampi takte lakah khat pen kaptel a crusade bawl ah amah va pai. A neih bangbang uh pia inah vaimim le ga vaimim nitak thu gen khang lo in a kikhop man ciangah a gilkial lo ahih ciangah inntekte beel teng an khing teng zong khian khian in ante aw hi maw cia a pia tuan lo. Tua pen tun a ngaihsut kik na sa lo mahmah i cia biakinn pen Hau Lian Kham a ci liang uh, a pawlpi pen Hau Lian Kham pawlna a ci liang uh pen tua na sa lua hi thei leh Zangkong a han bang tuah to dingin a kiangah antang tuibuk a dim in a puakpuak mai ding a han ah. Ci khong ut zezen. Tua ding hi kei in maw guai. Billy Graham, tunai in a Pasian nasem minthang mahmah Billy Graham. Amah khan lai in a zong pil zong siam, a mel zong hoih. Zosia mintan ding a kikan lan aman ut lo. Tamada mekuang lui dia kisam kizawn ut lo. Tua leh sumbawl khawm ni. Hon khat in ama khan gualpi a la hau mahmah hon khat in, ken sum deih leng sum zong mah ning e, a ci pa. Tu laitak leitunga Pasian nasem nguai tam pente lakah tu dong mah kihel lai hi Billy Graham. Aman ngahna man lo tawh mipite tung pan le lampi tuamtuam tawh sum zong sim khekha in a, amah Pasian thugen dan a om hi lo in a, amah i lawhcinna tung pan a Pasian a gah tampi tak a atsak tawh khangual nuai a om lo bek tham lo in a, sum lut a hoih pente lakah kihel hi ei. Dr. En No in a, Sia En No in a, tunung in a, Zangkong, Tedim Tuiphum Pawlpi Zangkong a cihna, Tedim Baptist TBCY a cihna, a thugenna ah, guai tu-in a zong kei bang zong a sikuan hi ta mai, hong siang gen mahmah mai ning. Ei Zomite in i siate don kei lua mahmah hang. Ci pulak khekha ahi ve. Ka cih teh kei hong don kei uh ta ci lo, kai maw, kei bel don cih taka a tui a tak, a zing a ni taka nong in puakpuak uh gaih zawh lo a a om hi na. Ute naute, tua bek hi lo, ei le i kim i pam ah bek hi lo. Hih i generation pi, hih i mihing i nuntakna ngiat pen Pasian in a thupha hong pia nuam pa hi ve aw. Tua lam bangah zong tuni in ei kalsuan ding ut mahmah mai hi ngei. Tua adingin a bang tawh kimuak hiam cih leh khaici tuh ding. Piakkhiatna pen cilbawl ngei lo ding. Amen. Cilbawl lo ding. I vengte ahi zongin, inn ah hong pai khat ahi zongin, i sumpi piakna cilbawl ngiat lo ding. Piak cih taka piapia mai ding hi lel ve aw. Tua kumin a zah 100 Topa'n a sak a mihau suak hi ci hi ve. Isaac pen. Halleluiah. Tut lai i pong paipai lai ding ahi ve. Tua zong tawm khat gen lai ding ahi ve taw. Tuni BMTC lai ip ci-in ah bangzah i guang hiam thei keng. Zelo ci kawmsa a sumpi tang khawng guang suk in ah bia phamawh kei. Tun seksete lai ip ci leuleu a kala hong kibang lo pong in ah. Bang a hong i zel tam. Dawh cih takah hong dokdok, hong dokdok cih khawng a i khanzu khak leh, mataw, tua dan a i ngaihsut khak leh a gah i at kik teh hawmthawh ding hi maw? A vantung pek ci kei ni, leitung a ki-at pahpah lel hi na Pasian zia pen. Khat hong pai lai ding hi ve, a sawt lo in ah. Bible Society building a ding. Hi bel siapa kiphasak hong ci kei un la. Teng khat nuai khia dingte a lai zong kipia ngiat lo ding. Tua ban a tungsiah pia dingte bek lai inn kholh ding in ah a tungsiah teng tawh khaksuk ding. Amen. Amen. I pawlpi inn 200 val ah 50 bek hong pia uh hi ven, koi dan. Teng khat a pia zo ding 50 nak om lo ding, BAG te lam a thih neh. Pia ding. Pasian i khan sunga building hoih mahmah tawh i siate makaihna, tu laitak a Pasian zat i siate makaihna tungtawn in building hoih mahmah khat i khan sunga zong zan kong khualai ah mu ding. Tua dia gel ngiat ding hi lele. Tu nunga bialbual kei. Tu nunga ka zinte khat un ah inn ah thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah. Ni thum antang a ka inn sung uah kibilh cip a thu ngen in ah. Tua leh veng kikhop tawh kituak in ah, tua a numei in ah teci pang in ah, a bah pen ka ko nai lo meigong. A nek a dawn nek haksa lua mahmah ahih ciangin Tahan pan a Malay pai ding a Yangon tungsuk. Tua pan a a cina lua mahmah in ah vai kiding thei pak lo ahih ciangah thu a ngetnget leh tua i nukang ciangkangte tawh kimu kha in ah, tua banah a cinatna dam napi in vai ding thei pak lo in ah, tua sungah a kidiah a, a om om, a om om, thu a ngetnget leh tun Pasian in ah inn khat pia in ah a tate tawh Kupai inn Yangon ah, tua Hlegu lamtengah. Tua pen bang teci hong pang hiam cih leh, Pasian in tua inn hong piak takteh, veng kikhop a na kikhopte, nipi ni a Pasian lunggulh a na kikhopkhopte pen sumbawm dan in ah, suhbu dan in ah kong ciaptehsak hi, tun na inn ding Topa'n hong pia hi ci in ah, inn Kupai inn nei hiau ahi ve. Tuate maw, Pasian in ah i tatna khempeuh, i hihna khempeuh pen ei a dingah thupha hong kholsak i Topa ahi ve. Halleluiah. Tua pen at limlim ding hi lel, Pasian amah a dingah a cianpha na a deih a ei hong sawksawk hi lo in ah, hong kheuhkheuh hi lo in ah, ei a ding mah hong deihsak lua. A zah 100 tawh maw, a zah 1000 tawh maw, a zah tampi a thupha hong piak behbeh nuam ahih ciangah, Isaac zong, hih takah i theihsa mah bangin ah, Isaac zong tua takah i zet thupha nasia takah a piak pen Gerar a kici gam hi in ah, thu um lo, Pasian mite ahi lo Gentile kumpite gam khat ahi ve. Ama omnate ah kial tung in ah, Abraham te a kipan kial a tun nak leh Egypt ah kidenna suk pahpah i theihsa hi maw taw. Egypt pen amah a gam laizangah gunpi khat luang ahih ciang tua tawh guah zu ta leh phamawh lo, zu ta kei leh phamawh lo in ah an kham den Egypt pen. Tua ciang kial ahih nak leh Egypt ah kidelh den hi in ah, Pasian in Isaac kiangah thu na gen in ah, nang Gerar a om ding hi teh, Egypt pai lo ding ci. A Egypt ah an tamzaw hi ven, pai lo ding. Gerar ah a zi tawh va tung. A zi Rebekah pen i theihsa mah tawh, a pa in ah a nasempa tawh a va pisak pen mel hoih ceucau khat ahih ciangah a kumpipa in na sut ta lai. Na na suh sawm e, suh sawm in ah. Tua leh ni khat kumpipa in ah hoihsa lua ahih ciangah tua a zinnu a gal leh delh leh paden pauh kihong milmial khat a, Isaac te nupa, Isaac te nupa amau a kikawi in ah kimawl uh a muh takteh, nuai, hih pen a zi hi mawk lo maw? Hong gen, nong gen pak loh manin kei mi zi tungah khial kha dektak ing ei. Kumpipa bang heh kik liang in ah, khawl vingveng in ah. Pasian in ah Isaac pen thupha pia in, tua kum in ah ci, Kanaan gamah kial a om kum, Egypt ah la taisak lo ahih manin tua kum in ah khaici a tuh pen tua khua mah, tua leitang mah hi ve aw. A awsi ciangah a po phadiak zaw zong hi tuan sam kei ve, Pasian a din mah tawh. Ka ci tuate tungtawn ah i ngahte i simmawhna hi kei, a US ciangah a kihau zaw deuh ci bang zong hi. Pasian omna leitangah a zahsa khat. Halleluiah. I sepna munah e guai, tu laitakah i mapanna munah a tawp dongin kuhkal tak ci taktakin a sem lehang, a sum lian i zon loh hang, Pasian nasemte nasepna i gah tawh Topa in hong ci theisak nuam hi ei. Halleluiah. Sumzongte, kumpi nasemte tua tungtawn ah Pasian hong piak beh nuam lua. Dena i gen. Koi kumpi na sem le hong ko het keng in ah, tawm khat i lungsim khanto leng breakthrough cia i tot khap ding a ka deih tampite lak ah khat pen, en kumpi na sep pen ngah lala ngah, i nute khawng, i pate khawng, uliante tawh kimui bei kei a, uanthan khat ngah. Lungkim mahmah, khasum zong ngah mah e. I kum a cin tak ciangah zong pension kingah lai. I sih takte i pension tawh, ei tawh i khasum tawh a vekpi-a bei in ah, i tu i ta ding bang ngah ciang le i tu takte bulpat kik leuleu in ah, uanthan ngah nading mah. I tate lai hong pil le ci-in ah, tua nangawn pen a sawng khawng a koih in, sum tampipi bei in ah hong hong dingin nasep khat hong ngah leh, hi ta lawm, hong hauh nading peuhmah nu le pa tawh i gen lohpi. Amen. I biak i Pasian pen a hau bek hi loin hong hausak nuam Topa hi ci pen tuni-in i khuak ah a thak khat khen phei mai leng a ut hi veng aw. A man lopi tawh zong ni hau dingin tua pen Topa hong piak hi ci ding hi het lo. Tua bel hi ngiat lo. Khat vei hong gen kik, Pasian nasemte, Pasian na i sep leh i nasepna lawhcinna tungtawna Pasian in thupha hong pia ding. Halleluiah. Tua hi teh aw. Mi enga, mi haza a, mi ngah ding kan guat a thapai lo ding. En zong ngah ding zong sem ding. I ngah nadinga bel sem lo dingin. Topa Jesu in a nungzuite kiangah, nga va man leu cin tua takah a khawn piak ding teng om dih ve aw, i leiba loh nang ci. Nga a man le a kam sungah sum na na om. Pasian nasemten nga man ding, khamangthang man ding, tua sungah Pasian thupha in hong nungzui lel ding ahi ve. Halleluiah. Zin khat nei na a nung pana gen sa ngenge kibang diam thei lo nunga hi tekah i zinpa e. Inn lam nading huhna hong ngen. Ama i siate tawh ka kiho leh, ko zong ka cihcih uh, tua sum ngena na kawi len zah inah khamangthang zong lecin na inn bel zo khin mahmah ve ni tawh ka cih tek mah uh hi ci. Aman tua mang loin a bia i zia sum hong ngen. Hun zong ngah nuam lai, la khat hong sa o i cih leh nai lang mahmah ding thu hong gen inah, la bek hong sa ziau ning ci. Ka cihte amah a ko hi lo in maw, Pasian nasemten i sep pen mah sem ding e. Tua tungtawna Pasian thupha hong pia lel ding. Halleluiah. Pasian zia pen tua kum mah in a zah zakhat at kik pak ci ahih teh, sawtpi zong ngak dendon ding a kul hi kei ve aw. Tua gen nuam hi ngei. Tua ahih maninah, tua ahih maninah, Topa Jesu leitungah hong paisukna a hang, ama khankhiatna Nazareth khua biakinn sungah Isaiah Lai Siangtho hong lem a, lai hong sim takteh, Topa Jesu amah le amah a masa penpen a Lai Siangtho tungtawn hong kimeihsetna pen, Pasian Kha Siangtho keima tungah om a, Pasian sathau nilhna ka ngahna in, nambat khat, mizawngte tungah lungdamna thu a gen ding. Mizawngte bangci le lungdam? Sum pia leng lungdam ahi ve, photphot in a maw. A nek tawm ding uh pia leng lungdam. Tua khit takteh Pasian thu gen ding e. A pian dang masiah an pham pia lo ding cih bangte ta tawh amah hong lungdam lo dih ve. Lungdam, mizawngte lungdam nading khatna Topa Jesu in a, Dotawuan a zi tungpa sungah nambat khatna a koih ahi ve. Leitung kong paina mizawngte lungdam nading hi ci. Halleluiah. Pasian thupha pia ding, khalam a mit kihong ding, leitungah a mit kihong ding. Dena i gen ngen zong kiu. Ngen un na nget uh leh a cih pen amah tate khangcing nai lote i dinmun. Zong cih takteh kudai a zong ding hi ta. Tua ciangah khalam ah zong i picinna tungtawnah Pasian thupha hong piak ding hi mah ahi maw. Mizawngte adingin ah lungdam, a lungdamsak dingin ah hong pai ing Topa Jesu in ah ci hi. Tua leh, ka tuke dong tek ngeingai tam thei lo. Tu tungah ka paina uh ah sia khat pen Malaysia a Pasian a zat mah pawlpi lian pen a nei siamah Sarah A i a naupa ahi ve. Joshua A ci-in ah khangno mahmah lai. Pasian in nasia takin dena ka gen mah bangah Miracle Mecca sungah a va kihel takteh na lamdang mah a gen in khat, ahih kei leh khat om to den kei in ah. Cina dam bang bel maina pian phial mawk a, dam ding mai lo hiam cin. A dam ciang banga ahi lo ding hi cin nuam dia a tuat nawn lo zah dong hi ve amau tua lam focus uh ahi cianga. En tua panah ama teci panna pen, kei pen bang hang hih zahtakin ah lim le na lamdang uangsak ka hiam cih leh i Pasian pen na lamdang a bawl Pasian. Lai Siangtho mun tampi tak a om in ah, kei pen hih tapidaw dangte dana Egypt a suak a gamlak a nawk phei a tua tawh Khanaan gam a lutte nam hi lo in ah, Egypt i salsuahna peuhmah them zong a thei kha lo. Vantung pana moh minsa hong kiatsuk na munah a suak ka hih ciangah kei a nih a tua pen ahi ding mah a sa suak pah lel hi. Pasian in tua lai-ah kei hong zang hi ci. Ka pianna ngiat pen na lamdang sungah a piang. Mana a kikhiatna mun, vamim a kipiakna mun, a kulna munah suangtum pana tui a luankhiatna lian. Kei pen tua takah a suak hi in ah, San Tuipi kan cih khong kei a ding a, ken ka zak bek in thei lo hi ing ci. Pharaoh kumpipa gitloh dan cih khong thei lo, ken thei kha lo. Kei deih pen Pasian in na lamdang tawh sun a hong makaih a, zan a hong makaih a, gilkial lo, dangtak lo, kitasap om lo a, khe nangawn bawk lo, pol lo a, khedap khau nangawn kitat lo a, deihtak a hong ngekbawl mahmah na huam sungah piang ka hih manin, tua bangte adingin Topa'n kei zangin ah na lamdang tampi tak a bawl hi. Mailam ah a lianpi bawl lai ding hi ci. Gen phauphau nong e. Halleluiah. Pasian deihna om leh mai i pawlpi birthday ciang zong nong pai loh phamawh ding a, oh, huk ke lak e ba mai sia. Ci zalzal ve na. Pasian duh taktak tawh amah na khangkhia hi. A diakdiakin ei a dan a gimthuak dingin, genthei dingin, cihte lampang tawh kipat zah kha lo in ah, Pasian i upna le thupha ngah dingte hi hang. Cih tua lak pan a khangkhia ahih ciang aman tua pen na lamdang bang pen maingam mahmah e. Maingam mahmah. En, a nopna khat hong om e. A nopna khat hong om. Tua thu, tua hanga, tua teng zong kei bang a phawk thak dan zah donga kong gen zaizaina tua hi na. Lai Siangtho sunga i muh, Lai Siangtho sunga i muh, Kumpite nihna a lian 4na sunga sathau bei thei lo pen i theihtheihsa hi mah tawh. A Lai Siangtho gen, sim nawn kei ni na. Kial a tutna gam khatah, khua khatah kamsangpa va pai. Pasian in ah amah hopih khol ahih cianga meigongnu khat amah kiang va pai in ah, kamsangpa kiang, "Sia aw, ka pasal pen kei no dan mah Pasian nasem mah hi. A hiang a bang hi phadiak kei uh tam dei, ko pen zawn cih taka zawng Pasian nasem zawngte hi ung in ah, ka pasal a sih takteh leiba lompi tawh hong nusia in ah, ka leibatnate uh in ah tua hong sik zel in, ka neih sunsun ka inn mun ka lo gamte uh pai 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 in tun bei ta. Tun a tawpna tapa nih ka neih sun pen ka leibatnate uh in ah leiba tangin ah na tate ka mat kul ding hi," ci-in ah sila dingin ah, a khawi dingin ah, a kul le a zuak gawp theih dingin ah ka tate hong matsak sawm hi. Topa, Pasian mipa bangci ding ka hiam? Nakpi tak lingkawm deldel in na sa lua mahmah in ah kamsangpa kiang thu va ngensak hi. Tua leh kamsangpa in bang ci, "Aw, tua leh bang na nei uh bang om a?" ci. "Tua tate nangawn leiba tanga kimatsak ding ci, ci khin nung nei uh," ci tete. "Hi lo ve. Na zi huan nitak huan dinga kipanin khat peuhpeuh thembek na nei om lo maw?" ci. Cih tak peuhmah ken ka sathau thawl sungah, ka sathau bing sungah sathau tawm khat bel lam lai pian te a, tua dada bel tawm om ve na, nek khat pang zong ahi lei bekin te ci. Hei, tua hong lau. I maw, kong kikhak khum un la, na veng uah na inn kim uah beel hawm kawm un. Tua na sathau sawh khat zong a cing lo ding na cih pen sung le uh cin, tua takah Pasian vangliatna mu ding hi teh. Maw, pai uh, kong khak un la, beel tampi hong paipih un ci. A Lai Siangtho sung ei zaw lai zong beel a tawm lo lo hong paipih in ci. Bring your vessels, not a few. A tawm lo hong paipih in. Tua pen en tampi ci suk pah hangin mah tawh a kibang kawikawi ci ne. Hong a taten va la, a vengte a kawm, hong pia kik pak un aw. No innkuan un na leiba lohna khawng uh a beel hong kawm zo hi ne, hi lai nu cin. Hong pia kik pak uh, hong pia lo nu ngei pu. Beel va kawm in ah, tua sunga den ah a sathau tawh khit cian teng a sun uh leh luang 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 hong dim, huei dim ei leh. Kong khak uh hoih tak kong kilh. Topa ci ahi, kamsangpa hong sawl ahi. Kei tua beel hong la lai bo, tua sung, sung leuleu hong dim. Tua khit teh hua beel ah, a beel tak a ban ban a dim ke. Tun bang cih ding, va kawm lai ve, va kawm lai ve ua. A paina ding bang om lo, a beelte kan thuangthuang liang a, a kong hong in a, a pualam ah va pai leuleu, meltheihte kiang, khop sungate kiang beel hong ma kawm. Hihte innkuan bang tuak ua le sa go ding maw le beel nawn kei ve, beel hawm nawn kei ve. Kuamah lah thu a sim lo. Zawn cih takah a zawng, zawng mul a po lo bek a cih ta dan tawh. Zawn cih takah a zawng. A neihsa a pa dam lai-a a neih kici khempeuh lah a bei khin ta. A tate kimatsak ding zah donga gate sung a tung ta khin. Tua ciang mi zong tua zah pi a lunghimawh a zong nei nawn lo ve. Amau kong kikhak a beel hawm teng sung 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 dim hiau. Tun bang i ci tam? Sathau tawh dawn mawk vua le na gilvah dong uh ci bang hi lo. Maiphiatna nei ding ci bang zong hi sam lo. Hih takah hihte thusim khat maw tuni a ka gen nop diak pen. Kamsangpa va dong kik uh ei. Sia, tut ka beel hawm teng khempeuh dim kei ve, sathau a deihzah. Sathau a kaikhia, beel dimin ka inn sung uah om zihziah kei ven. Tun bang cih ding? Zuak un la na leiba teng lo un. Khat. Leiba lo khawh lo sa khawng, halleluiah, Topa'n thupha hong pia hi. Tua lai-a ka guk, tua laitaka ka laksak teng, Topa'n hong maisak hi, halleluiah cih zaw phial mang gawp lo in ah, Pasian zia pen maw. A leibatna tak a ban taka lo. A sathau ah a sangte sathau tawh a man a tuat in lo. Ko a sum mah deih zaw ung a cite, zuak in ah tua sum tawh va lo. A van in deih ung a cite, zuak in ah tua tawh a van lei kik in a van mah tawh lo. A leiba teng khempeuh lo khin. Sathau pen tam lo lai. Tua le bang ci? Pasian pi, mi pa kiang mah hong pai leuleu. Hih hi a thupi ka sak. Sia, ka sathau teng uh leiba lohna ka hih uh leh a kim a lang zong kiam nai kei ve. Hei, tun tua teng no la ne un la. No khom theih nadingin ah tua pen no a hi ta ei ci. Mi tampi tak pen hih tungtawn ah ka phawk pongmawk hi, kuamah a ko hi keng ei. Mi tampi tak pen i cihmawh ciangin Pasian kiang zuan in, siate kiang thu ngen in, antan thungetna khawng ah va kidawh in. A iang i cih theihte pai nawn lo. Hih meigongte innkuan maw, a cihmawh pen laitakah Pasian kiang zuan a, Pasian in sathau tampi a piak ta, dim ve le bang cih ding? I pawlpi ah cimawh a, genthei a, inn mun lo gam a ding a haksa sa a, pianthak nading a thungen a, hih tengah khitui naptui luang keuhkeuh. Tua tup ah a ngah kik tak ciangah hong ko kik lo mi zong om mai thei tak hi. Ahi hang hih meigong nu in ahih leh ko kik. Ka belte uh sathau dim ei. Siate kiang gen leng bang ngen kik mai un cin. I hauh le zong tua ei amau tawh bang kisai zenzen. Zong thu ngen a nga hi lo. Pasian kiang mah zuan kik. Kamsangpa mah va ko kik hi ve aw. Haksat laitak bek hi lo, a hauh ciang zong va pai kik ta uh ei leh. Amen. A hauh ciang zong pai kik ahi aw. Kamsangpa it zah vua it, it semsem hi lai. Zahtak semsem hi lai. Tua hi le maw, tua teng zuak un la leiba loh ve vua. Aw, hi mah ei, zuak in leiba loh. Sia, ka leiba teng bei ta ei, loh khin ung ei, siang ei. Tampi tak om lai, tua teng bang cih ding? Na nu ta un tua teng mah zek to leu cin hi peuh lele. Tua ciang nuam taka zang. Tuhun teh ei kiangah bel tam khol kei zaw in ah, khuapi sung khawngah e, sum zon phat tengah khawngah thusuak nei khat om leh, kamsang khat om leh, bang hih ding, ko bangmah nei mahmah lo, tun ka neihsa teng om bei hi. Ka tua uh dam lo lai ci thu ngen. Tua ci, tua ci, tua ci, tua ci, deihtak a Pasian ngen thu ngetsak in ah Pasian thupha pia. Tun dam ta ung ei le, tun a ban bang ka hih uh tam kici kik nawn lo. Dam ta hang ei, sum ngah ta hang ei. Tua thungente lakah tuate tawh nong kihel mah e, tampi hi lele cin. Kuamah min vawh nuam lo. Ka cih teh leitung min deihna hi het lo Pasian nasep dan ah. Tua tawh vial nih vial thum pai ahih manin ah, thunget khan ahih manin ah, a zat nading nangawn tel sinsen sa in ah, hih meigongte innkuan pen mi nuamsa mahmah, mi ci thei mahmah hong suak hi ei guai. Halleluiah. Hih pen mangngilh het kei ni. Mangngilh het kei ni. Bang tawh kibang sapong mawk ka hiam cih leh, Noah in ah ni 40 ahi a tui tungah a tembaw-pi tawh lam kengkeng in ah, ni 40 a cin ciangah Ararat mual tungah a tembaw kiangah sung ngau kei in ah, tuate tua sungah om khikhe in ah, kong hong in khuadak zel tui bekbek mai lai. Lai Siangtho commentary sung khat in ni 100 khit teh tui hoihtak kiam in ah kituak khia thei pan ci khat a om, a gen om in ah. A tuah hun ding pen a masa a va-ak khat kha. Hih va-ak pen lei a, tui a kiam nai kei leh hong ci mawh ni, hih tak lo peuhmah a zuat nading dang om lo dei te kha. A khah leh mun khatkhat ah lei tawm themthem a mualdawn sangte, tuate i tungah singkungte tung khawngah a tangtel mah e, a zutsa, a cikpi, a hawm a sisa khawngah a na kai niang nawng hon khat om hi ngel ding ei ve. Tua pen va-ak in tua teng nepah hong ciah kik nawn lo. Vakhu a khah takteh, vakhu in en kawikawi in ah tui na na kiam in ah, olive zong na na sel kik man ta ci. Tua olive hiang khat a muk ah a tepsa in ah Noah kiangah hong ciah kik in ah, ei, tun kituak thei ta in ci. Kong hong in ah pusuak uh hi. Mi tampi tak thu um lo mite ci ni. A cihmawh uh ciang ut in ah, a yang a paina uh ah sa a na om leh sapul peuh a om ah, a nek khop ding a om nak leh kik nawn lo, lungdam zong ko lo, Pasian hehpihna zong phat lo, sumpi zong pia kik nawn lo, a khaici zong tu be nawn lo, tua sungah taimang suak va-ak. A hiang vakhu pen a paikhiat nading om, a bu zong tom pah le zong hi thei, a hiang hong ciah kik ngiat in ah, tua tungtawn in ah leitung mibup a ding in ah lampi Pasian honna kimu. Tua hi takteh guai, hih ci ngaihsut kik e, kei mahmah in ah ka ngaihsut kik takteh, i gam sunga, i khuasung khawnga mihaute ci ni ei. Kamah na kisuang kei un la. Mihau a cih tak kei ung kisuang pian dengdeng nuam mi in ah. Ai mai ve, nidanga U Nu hun lai-a Kawlgam pen hau ding, mi kim in ah taineh kaneh phiyah me cia deih taka amah cuicaw tan tawh hong kipe, pidaw ta yah me cia, amah tawh pidaw ta siman keng cia hi. Tai inn le mawtaw peuhmah nei ding ci hi in ah. U Nu a dan bang le kei a hau kei ve. Tai inn nei, mawtaw nei. Na up lo hang nei. Tua tawh Zangkong pai. Khuasung a vak taxi peuhmah kham lo, mi a peuhmah ngen lo, mi kiangah a kuan i la se lo. Nuam pai. Tua tang ciah. Nuam veve. Mailamah Pasian in thupha hong pia nuam lo. Mi kim a tua ci dingah aman daikaina het lo hi ve aw, i thupha ngah ding pen maw. Tua ci ziahziah a kisamte a huh phei lai dinga Pasian ei pen hong laptoh nopte hi hang in ah. Halleluiah. Hih mihaute i lungsim ka zahtak ta honpi khat a om e. Tulaitak nuamsa. Ai, i zet kigen mahmah ngah behbeh mai, ngah behbeh. Ki-inn puak hi lai. Sum leitawi ding en ngah zo lo. A hiang mihaute pen maw Pasian maipha ngahte. Ki-inn puak hehpihna tawh hong na zatsak un la, a met tua zah, a met tung phamawh kei cin. A inn uh a puak tawh, a lo gam uh a puak tawh, kipiapia, kipiapia, i zet pen a hauh behbeh, a ngah behbeh a cih dan hon khat pen ei mi lakah zong om ta. Halleluiah. Halleluiah. I vekah tua ding hi ve aw, innkuan kimah tua ding Topa'n thupha hong pia nuam ahi aw. Na um zo uh hia le? Tua thupha, zawtna sang hauhna mah deih zaw a cih tak na khut hong lamkhia peuhmah dih uh. Pasian hong thei hi. Lungdam ei, lungdam ei. Lam het lo ding a hau veve ding a, tua val kha lo mai maw. Mihaute zong mawk siammawh thei lo. A hauh ma uh a puak kha a piak dan uh, a lungkiat laitak uh a na a sak dan uh. Kei bang, kei Pasian nasep ka hih ciang cipat se, daidai se leng. Ka Pasian naseppihte nangawn tua tawh sengkhawm nuam kei ve. En tawmcik khat, khua khat in hong deih pha lo in ah, zin tun nading kician pha lo. Phone i sen nangawn tawi nuam lo cin, nuak sawm pah mawk. Sumhau mihaute nangawn guai, nuak thei lo zuai sisi a ci a mah tawh, kuk a citak Laitakah men liang mah kap mah a, an ne lo, tui dawn lo, an tang zong hi lo, a nek ding ngiat om lo nangawn a, nasia taka lungsim kitamzan in Topa pen deih taka na na bel in a, a taktak Pasian lungngaihna hi kei leh guihawk lian a inn a ciah kik nuam lo. A zi mai-ah a maitang a lak kik ngam nawn lo ding zah haksa a thuak, sumbawl lawk a tampi tak om ahi aw. Ahi hang tua munah amau khawl lo. Deih taka hanciam in a lampi hong zon takte, Pasian lampi a piak takte mihau pipi hong suak thei pan. Tua lungsim kha khat pen, hei, midang i ban zo kei, BAG te ngah leng a ut peuhmah hi ve aw. Ei thu um mite lungsim puak ding hi ve. Leituan in nuak sawm phapha cih bang. A Pasian in a thapai a, mai dang nungdelh daidai ding a, oh, boy, kam khat tuk man ne hamdang lai in aw ci a. Tate an ne nuam lo nungdelhdelh dan khawng a Pasian hong i tua i sak le hi sam lo. Israel in tua gamah khaituah cih khat om veve ahi aw. Na khitui zong tuh ding hi lel. A vawh ding khaici a pua mite khitui luangsa in a ci. En bel gammial a ding bebek in but lianlian zong hi peuhmah gammial a ding mah hi. Na piakkhiat laitak, Topa ading na tuh laitak in a, nuai hi pia leng i ta zatui man ding, tu laitak i nat gual, sen toh kui hi lai. Miauh toh kui cih khawng omsak lai bawm maw taw. A ci khawng kikhawt daidai lai khawng a thak gawp, miauh toh kui ci na. A toh kui nangawn a toh kui mawkmawk hi lo in a, a sai a mah, a zawng a mah, a vok a mah. Ciatnget toh kui cih mah. Ka tua ading tuan kipia ziau hi leh a dam pah ding ven, a hiang hi takah Topa ading ahih leh, wei, khitui luang liang mah a vawh ding khaici a kipua ci lo maw? Topa ading a i kalsuante zong maw? Tuate in a lungdam a kikona tawh buhlum hong pua ding hi pan bek hi ven. Halleluiah. Halleluiah. Khaici tuhte a nungzui hi loin amau mahmah in a om sun teng, a thukip tawh a teng mah a tuh phot, bangmah om nawn lo phot mah e. A hiang tuate pen buhlum dong ciah ding ci hi ven. Tua hi men tunin Pasian hauhna lampi ah i gen nop bulpi pen khaici mah tuh zek bel kul, i lungsim zong i miunan kul, i khitui zong a tak hun a om le zong om ding, ahi hang tua takah khawlsuak ngei lo ding ahi ve Pasian zia pen. Hih kamsangpa innkuanpihte zong a pa bang uh si zawzen, ahi hang a pa uh nusiat lakah a cian lai a sathau bing taw a pen Pasian mipa cih bangbang a hong hih uh takteh a dim le dah hong ngah kei mawk ahih manin ah, ei zong hih hamphatna sungah khat beek kisit kei mahmah leng a ut hi ngei. Ka thukup nadingin ah, ka thukup nadingin ah, Pasian in Mosi thupha a piak ding takteh na khut sunga om bang ahi hiam ci. Ma, ei Zolai zong na kician bilbel. Nang na khut bang nei na hiam? Bangmah nei mel kei veng aw ci a, paulap a zon theih lo ne. Tua na khut a na tawi lenlan pen bang hiam? Cuang khut. Tua tungtawnin ah Pasian amah thupha pia in ah gualzosak hi ei. Halleluiah. Tua le tu laitak hong kinong le na khut sungah na tawi bang. Ip thei om kei phone. Hi lel. Nungakte khut sungah zong tua mah hi, tangvalte zong tua mah hi. Thugen kal nangawn a amah mah tua a na kimeih ta kha zak kei a, a sim khinkhin om. Khat in hoih tangah hong en phei leh Lai Siangtho mun khawng mek phei sa in a, a Lai Siangtho tua a tai hi veng a ci bong in a. A biakinn sung tiktek mah zong phone mah a kitawi tek lel hi. Inn kim ah zong om lel in teh. Tunin a Pasian hong dot le maw ip kei aw. Na khut sungah bang om hiam? Phone. Pasian tua ap lian le cin na phone pana hau ding hi ve teh aw. Min phone pana zi zong in mu hi ve. A ze ze. A pasal ding nangawn ngah uh hi lo maw? Tulaitak Kawlgam ah a bai a popular mahmah pen online shopping. Hih online shopping te ko zong tu mun khat ah pai. Tua a shopping te i mun ah taktak in khan neu sung khat hi lel tak. A taktak van zuak na dia inn golpi neih kul, a saikhan golpi sap kul, sa a sap piak kul, a van ngak ding mi tampi tak cial kul. A yang phone khat tawh online ahih teh a a sabuai tungah, a tutna tungah tu in tua bekbek dah hi cih cih ciangah sum in zuan lele maw. Na khut ah om pen Topa min tawh na hauh nading Topan thupha hong piaksak ta hen. Mosi a pen ciangkhut in, ei a pen tun phone hi ta. Kisuan nang om lo. A hoih a na zat leh nang a ding Pasian thupha hong piaksak ding ahi ve. Tua a lim hoih lo teng hong tua thapa na kam man na zat leh tua na ciangkhut pen gul hong sok ding, tua nong tulum ding. Tua bel theihsa. Pasian ap in aw, thu ngen in aw, na khut sungah pen Topan na thupha dingin a hong deihsak hi ei. Halleluiah. Thunget ciang hi takah na phone hong ap ngeingai a ci hi kei, na kemsuak un la Pasian na na ap uh aw. Hih tung panin Pasian lampi hong hong ding ahi ve. I Kawlgamah i khantohna tungtawn Kawl leitung bup hi ta ei. Online bekbek tawh na a kisem hi na maw. Tua ahih ciangin ei zong i khut sungah om lei ahih teh tua peuhmah Pasian thupha, Pasian i thupha zawi a suak thei dinga, deihtakah thu ngen in a pap zen ding, zu zu zen dingin ah Pasian deihna bangin ah hong zat sawm dih o. Online shopping ka cih leh sia en mang phawk pong veng in na heh kei hen la. Tunung deuh tengah a khoikhoi leh nai kivaikhak thei na, vaikhak ngeingai mat leh zet hang tung e. Ha, tung ngek ngek. Inn pana kal khat zong paikhiat zong kul lo. Sum zong makhol kei kai zong kul lo ina. A tun ca, luji me ne na van teng hong tung ta ei. Ta va pai ina. Ka kona hi et kei na na en leu cun a bana a nai peuhmah pen nung nipi a bulh pen tu nipi a hong bulh nawn lo de ve. Tu ni a pen mai nipi teng bulh nawn lo, a dang a thak khat hong hi de ve. Online tawh pen tu laitak leitung pen a neu mahmah khat suak in. Tua tengah i an ding i meh ding nangawn kilei thei in, i nik i puan ding nangawn hong in, hong kipuak in. Tua na khut sunga na ciangkhut pen Pasian in thupha hong pia leh Mosi gualzawhna pen tua a khut sungah om pen bek mah hi lel ve aw. A kul le hong sel liang ding hi ve. Halleluiah. Tua pen Topa adingin ah tuni-in ah i khut sungah omte pia in, i mai-ah, i kiangah, i lakah a om i khangualte, i zon i mihang mi ci theihte, amaute a phuak ah piak, amaute lungtang a man dan. Halleluiah. Ken mihaute a cilte ta ding uh ka sak leh, ei i zawn loh khol loh mana hong piak loh uh ahih leh cih loh. Mizawngte pen na na aituam lak ken pia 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 mai inah ka lungdam ei a ci tawh, a ci lo tawh. Tua khawngah a kizak. Pasian nuam mah lo ding maw, na ciangkhut hi vaw, tuni-a Topan thupha a piak nop. Halleluiah. Tua ahih manin ah i zet, i zet. Tua kumin Gera ah khaici tuh a, tua kum sung man a zah 100 a at banah thupha tampi tak Pasian pia inah, hauh cih takah a hauh dong Pasian piak behbeh, piak behbeh. Ei kangkuat zawh thu hi nawn lo. Inn zot tang hi hang. Tun na khut ah na ciangkhut tawh sum le pai le Pasian thupha in hong inn zot theih nadingin ah lampi hong kihonsak ta ei. Halleluiah. Kei bang tun tungah ka thangah tun media hanciam hi hang. Facebook panah a na mu khat inah a thangahna khat hong gen kik teh, nidangte tawh panah lamkip zong hong luang lai ding ahi aw. Media Topan thupha hong piaksak ta hen. Cilbawl lo ding, cilbawl lo ding. Hih tungtawn inah lampi hong ding. Pasian in thupha hong pia thei lua hi. Tua tawh tu laitak Pasian nasemte bang tampi tak Pasian lampi a honkikna pen tua khawng zong na na kihel peuhmah ahi ve. Hei, halleluiah. Tua ahih manin, tua ahih manin mailam ah hong gen lai ni inah, i tuat paih ding, i mai-ah hong khaktan, zawn lel mah zong sitai kiukeu a sa. Tua lungsim peuhmah nial ngiat ding. Genthei a khitui luang kiukeu a thunget khawng a nopna khat om deuh i cih leh tua feeling mah, ei tungah i tu i ta hong zui ding inah, zon zon hi ding hi nawn kei ve aw i cih deih takteh, tua inah i nuntakna hong lumlet ding. Halleluiah. Dena ka thukupna, thukupna nihna. Joel Osteen thugen. Kei zong gen phangphang zel ing. Kum zalom tampi sung marathon taite inah minute 4 lo inah tai khat kitai zo kei ci-in leitung bupin tawh a kipsak ahi mah, a hat pen pa zong pan a weight lian tak cianga tai khat a tai zawh nadinga minute 4 mah bei hamtang. Tua leh 1956 kum a tua tai kidemna ah mivomte khat in ah, a tua minit 4 tektek hi kei ven, tua ngak kul kei ven, deihtak a a tai leh minit 3 le bangzah hiam khat, minit 4 a cin ma a amah tai khat tai zo. Tua tawh aman pathama suh ngah, champion ngah. Tua bek hi loin mi tampite lungsim kha, minit 4 lo a tai khat kitung zo lo cia muh loh dai kikai pen, tua gawlpi pen, tua kulhpi pen, tua pan hong phupa in ah hong suihkhap takteh, kum 10 sungin ah minit 4 ma a tai khat a tai zo pen mi 300 bang pa leitung bup ah khangto ziau ci ahi ve. I theih loh kal a i Zokhua khat in i ma hong dal. Zawn lel zong bang bang maw hiam? Tua hong dal, tua hi tua i phut let ding pen. Jesu vangliatna, Jesu hihtheihna le Jesu hatna muang in ah a kul lo zawn sawmnate pawl paikhia ding. Hauhna le Pasian thupha tawh hun tomno khat i neih lai pen leitungah Pasian a dia ma i pan nading hi ta hen. A hau dingin Topa'n thupha hong pia hen. Zawnna lungsim hong paihmangsak ta hen. Na zawn man Pasian hong pakta ding na sak le hi lo hi. Dena Salan 35 neu 27na sungah a mite i ci thei a khantohna sungah a lungkim Pasian ci ahi ve. Halleluiah. I tatsiat a ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. မြန်မာလိုနဲ့ ပြောရမယ်ဆိုရင်လေ၊ ကျွန်တော်တို့ ဆင်းရဲခြင်းကို အမြဲတမ်း မှီခိုတယ်။ ကျွန်တော် ဘိုးဘေးတွေကလည်း ဆင်းရဲတယ်။ ဟိုးတုန်းက ခေါင်းဆောင်ကြီးတွေလည်း ဆင်းဆင်းရဲရဲနဲ့ပဲ လုပ်တယ်။ သစ္စာပဲ အဓိကပါ။ အဲ့လို အဲ့ဒီလို အလွဲယူပြီးတော့မှ ချမ်းသာခြင်း ကြွယ်ဝခြင်း အပြစ်လုပ်ပြီး တလူလူ ကျွန်တော် ထင်မိတဲ့ အဲ့ဒီ မမှန်သော မှားယွင်းသော ခံယူချက်ကို ဒီနေ့ ကျွန်တော် ယေရှုနာမ၌ ဖျောက်ပစ်လိုက်ဖို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ အားပေးနေတာ ဖြစ်တယ်။ အာမင်။ အမှုတော်ဆောင်များ အောင်မြင်စွာ အမှုတော်ဆောင်ခြင်းအပေါ်မှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ ချမ်းသာကြွယ်ဝခြင်း ကျွန်တော် ခံစားရမှာ ဖြစ်တယ်။ တစ်ချိန်လုံး တောင်းစားပြီးမှ သေတဲ့အထိ ဆင်းဆင်းရဲရဲနဲ့ အမှုတော်ဆောင်ဆိုတာမျိုး ဘုရား မကြိုက်ဘူး။ မကြိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဓမ္မဟောင်းထဲမှာ အမှုတော်ဆောင် prophet တစ်ယောက်က ဆင်းဆင်းရဲရဲနဲ့ ဆုံးသွားတယ်။ သူ့သားသမီးတွေကလည်း ဆင်းဆင်းရဲရဲ သူတို့မှာရှိတဲ့ ပစ္စည်းအားလုံး အကြွေးထဲ ပါသွားတယ်။ သူ့သားနှစ်ယောက် အဖမ်းခံဖို့ ဖြစ်တဲ့အခါမှာ prophet ကြီးဆီမှာ ဆုတောင်းခံတယ်။ Prophet က ပြောတယ်၊ အခု သင့်လက်ထဲမှာ ဘာရှိလဲ။ သင့်အိမ်ထဲမှာ ဘာရှိလဲ။ ဆီလေး နည်းနည်းပဲ ရှိတယ်။ ဘူးအလွတ်တွေ သွားယူ။ အများကြီး သွားယူ။ ဘူးအလွတ်တွေအားလုံး ဒီအိုးတွေထဲမှာ ဆီဖြည့်ပေးတယ်။ အာ၊ ငါတို့ အောင်မြင်ပြီ။ အဲ့ဒါတဲ့ သူတို့ မဟုတ်ဘူး။ ပြီးပြီ ဆရာ ဆိုပြီးမှ သူတို့ prophet ကို ပြန်ပြောတယ်။ အေး၊ အဲ့ဒါဆို ရောင်းလိုက်။ ရောင်းပြီးမှ အကြွေးတွေ လိုက်ဆပ်။ ရောင်းလိုက်ပြီ၊ အကြွေးတွေ ကျေသွားပြီ။ ဘာဆက်လုပ်ရမလဲ။ ဟုတ်ပြီ၊ အဲ့ဒါ မိသားစုစားဖို့ပဲ လုပ်လိုက်။ အဲ့ဒီမြို့ရဲ့ တကယ့်လူ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ အဆင့်မြင့်သူဌေး၊ လူတန်းစား၊ အဆင့်မြင့်တန်းစားတွေကို ချက်ချင်း ဝင်သွားနိုင်တယ်။ ဘုရားလက်မှာ ရှိတယ် အဲ့ဒါ။ အဲ့ဒါကြောင့် ကနေ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်တာမှာ အမြဲတမ်း ကျွန်တော်တို့ ချည်နှောင်ပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ရှေ့ကို ပိတ်ဆို့တဲ့ မချမ်းသာလည်း ကိစ္စမရှိဘူး။ ငွေကြေးနဲ့မှ ငါ ကြိုးစားနေတာ မဟုတ်ဘူး။ အဲ့ဒီခံယူချက်ကို ဖြုတ်ပစ်ပြီးမှ ကြဲသင့်တဲ့နေရာမှာ စိုက်သင့်တဲ့နေရာမှာ စိုက်ပျိုးရအောင်။ မြောက်များစွာသော အသီးကို သီးစေတဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ အိဇက်ကလေးကိုလည်း တစ်နှစ်အတွင်းမှာ အဆ 100 ပေးတယ်။ တိုးပွားပြီးမှ ကြီးပွားတဲ့အထိ သူတို့ရဲ့နိုင်ငံ သူတို့နေနေ မှီခိုရတဲ့နိုင်ငံကတောင်မှ သူတို့ကို ပြန်လည်ပြီးမှ အားကျပြီးမှ သူ့ကို မှီခိုလောက်တဲ့အထိ ရှင်ဘုရင်ကိုယ်တိုင်ကလည်း ခင်ဗျား ချမ်းသာလို့ အားကြီးလို့ လူတွေလည်း ပြဿနာရှုပ်ကုန်တယ်။ ဒီကနေ တခြားနေရာ ပြောင်းသွားရင် ကောင်းမယ်။ အဲ့လောက်တောင် နိုင်ငံတော်အတိုင်းအတာနဲ့ ချမ်းသာဆုံးဖြစ်တဲ့အထိ ပို့ဆောင်တဲ့ ဘုရားဟာ ကနေ့ မိတ်ဆွေကိုးကွယ်နေတဲ့ ဘုရားပါ။ ဟာလေလုယာ။ ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ ချမ်းချမ်းသာသာနဲ့ ဝိညာဉ်ရော ကိုယ်ခန္ဓာရော ကာယပါ အားလုံး ပြည့်စုံစွာနဲ့ အမှုတော်မြတ်ထဲမှာ အောင်မြင်သောသူများဖြစ်ဖို့ ထိုဘုရားရှင်ရဲ့ အလိုတော်ကို ကနေ့ ကျွန်တော် နှလုံးထဲမှာ ထည့်ထားရအောင်လို့။ Hai, tua danin gen ni mah tawh. Kha le i vekpi in ah la sa in ah Pasian i phat khit teh thungetna tawh i hun khak ni.